dulu. Lanang wadu busana sarama bedah. Sira kumatatuana. Oh, sampun. Wadulur lanang wadu busana sarama bedah. Saking dia. Wagina mas prapta. Aran dendira kaya dak warah kagena. Titene mau. Pun sira pratmana sira kaya. Oh, saking napi? Tur maning api pinaka suwija karya pabuat tangkil durus umatur ring sang maraga pangempit karya. Sampun. Sampun. Busana sarwa petah. Idene pura kita kamurka. Ingulun nurutan anuane iya yeteki sira brahmana sida. Sira angriki kang karya agung, mula wonten ing kamang kayangan dalem desa adat Bangundiman. Nokala manusan sira Betara ngaturaken karya agung. Mapadudosan agung, menawa agung, wangu saba dalem kedegeng angentet linggih. Iya, margi danyan sira nguluni kene. Ulun iki sedaya dina Betara Iswara. Dewa Tirta Sang Brahmana sedaya. Ulun iki noro kuat. Sedaya dina Betara Iswara saking Ibu Lus Ibu, Ibu Betara Amat Palo, Palokan, Palo, Wah, Apan, Betara Wiswati. Manusa ya, maring desa adat Bangun. Angaturaken karya agung. Iya. Minanya. Ibu lu. Tinuga tekap sira Betara. Pagi menikanan kuasapan sira Betara Iswara. Sampun anuda sedaya nira bersama. Yan sigra angaturaken sarwa sarananing upakara uli sadekang karya agung tinular marukanang pura dalem Bangundiman. Yan tuning makana sigra. Wah! Rumanying pura sira sedaya. Nak pada kumawaya saranane kang upakara. Lamakane sida angawe labda karya ingkang yadnya nimitarian manusan sira Betara wayeng jagat Bangundiman sida kamanguhaken labda karya sidaning gon suka sadia rahayu. Wah, wah, lumaris. Udah lama kena macihna bakti kawéntenan atur-aturan jero mangka sami. Terus, terus. Sarwa. Ipiné kita kama ulun. Ulun. Iya, iya, nurutanan wané sira Brahmana Sida Karya. Maka pangawit ingkang kaya. Uli satakala manusan sira Betara. Wayang désa adat bangun iman. Angaturaken karya agung. Mapadudusan agung. Wangen segiri. Menawa ratna kateka-teken Musa Betara. Ya, maka nimitrajan. Wana kingkéné tumuta dénta sedaya. Oh, Déwa Sang Brahmana Sida Karya, Sang Angemi Karya. Inggih, ulun prasamu jaraganira Batara Brahma. Kabéh undang sira. Ulun nuh di Batara. Angaturaken sarining pala mula. Muang sarwa sedawara, makadi lata, gulma, jangga janggawa, pala munggah, pala gantung, pala rawat, pala lingga. Yén naga sarananing upakara. Sedayanira Batara Brahma. Yan tuning mangkana. Nah, kumanjing sira paling jeroan. Moga-moga sakesik sira Hyang Batara Brahma. Tumut papareng. Angel siaken ikanang yadnya, sida labda. Maka wilayah. Urip iking jatma ikanan désa adat Bangun Iman. Wong mangguhaken suka saja rahayu. Sawas urip kuring saya. Yan kuring masih. Lumaris, lumaris, kita kumaji. Ah, terus apa yang bagus ya? Terus, terus, manja, suara apa nih? Sang Mabu. Sang Mabu duénian bunga kita. Saking lipakonira wus dateng. Wayah kagena jidene kapurun sira brahmana sira kayu. Oh, Hyang Surya Karya kuat seni ayat ketangkilan ring sira sang brahmana. Terus, kumatur, kumatur wénten ati. Oh, Déwa Sang Amit Karya. Ulun niki sedaya. Udah Déwa, Déwa Sang Amit Karya. Sang apa sira? Ni pradesana. Roh karang roh keduten temangki. Sira nguna nurutanan wane pun sira brahmana sira. Ayo. Iya. Pinaka pangmiti kang karya wayang kayangan dalem pura désa adat Bangun Iman. Mangkana. Déwa Sang Brahmana, Sang Amit Karya. Ulun niki sedaya cerakan Betara Mahadewa saking pascima désa. Apan Betara pumutus ulun angaturaken sarananing karya. Makadina, pala buntat, pala gantung, pala wija, sarwa sari. Apan Betara wus pura. Kita angaturaken ri yadnya rijeng Betara Kayangan Dalem, Désa Adat Bangun Iman. Mugi-mugi karyanto mangda sida sidang. Maring pasti. Kumut. Anuta sedayane. Luwirnyang sira kumawiya sarananing kang upakara pinaka sarada bakti. Yan tuning makan lah, sigra uga sira mangkin marikanan déwan. Lama kami, sakesih sira Yang Maha Déwa. Ikang karya ginelar, maka dada baktin matusan sira marikanan désa adat Bangun Iman. Pamanguhaken lada karya sidaning. Nira, manusanira, sida, suka, sadia, rahayu, sawas, urip, marikanan. Mari, mari, mari. karya sané patut ayat ring Sang Maraga Brahmana durus. Matur, matur déwa Sang Maraga Tami. Wah. Oh, déwa, déwa Sang Atanya rika. Awalnya ibu bertanya, siapa aran ika? Saking pundi pradésan ika? Ya, punaang maring ngawakena. Luirnyan sira ngulun nurut anan wané sira werah manusia. Iya, pinaka pamit ikang karya napara sira manusa pada dengan jagat pangliman. Angaturaken karya agung. Angaturaken lindih. Mapaduka agung menawa ratna kedegin nusa badana. Iya maka nimitanya. Sira ngulun. Brahmana sida karya. Ah, ngemiti karya. Sang Brahmana sida karya. Ulun bersama iki. Carakan Ida Batara Wisnu saking utara désa. Ulun dateng. Sampun Ida Batara Wisnu. Angaturaken sarwaning sarwa pala bunga, pala wija, pala gandum, muang pala bunga. Pinaka sarananing upakara Ida Batara kiri-kiri Kahyangan Dalem. Pinaka angaturaken kiri-kiri Kahyangan Dalem. Tali mana? Pun sira Brahmana sira kali. Apa? Sadaya Ida Batara Wisnu. Tumut. Iya, iya, tinuta tetapi lebatan. Wah, aturaken daging. Apan tan sida pacak, apan tan sida lapa karya ikang jaga. Yan tan ana daging ing segara, daging ing gunung, daging ing tegal, daging ing tegal. Yo, yo. Lah. Lamakane sida labda karya kang karya kinaturaken. Baris, kumanjing sira panuwun di kamang pura. Pangasraya di Batara. Apa? Saged bakti, sida labda karya kunang karya, muang manusa nira mayun karang jagat pangundiman. Amangukaken suka satya rahayu. Malik, malik, malik. Sang Pralaya Tamiu sané abusana saha keluarga. Terus, sadéréng punika jantenang ring Sang Prabu Pangupit Karya, terus, Ratu Sang Prabu Brahmana, Sang Prabu Ratu, terus, terus, Ratu. Iya, iya, kasari maku sira Brahmana sida karya. Ikang tamui abusana kedua. Yayan samapta cumawis mrikanan madianing matari. Oh, aku kita tamui. Saking di pakon rebus. Sira kaya matur, matur. Walih mangkin ulun natanya, sangapa aran pinakang muah di Pradesana. Wah, Déwa Sang Kawi Abusana terima. Mené kita kama guru kumpul niki nurut. Sira, Brahmana sida kaya. Maka pamit ikang yadnya di sada kala. Sira, Betari Dalem Muying Désa Adat Pangriman. Inaturaken karya agung. Wangen teklimi. Mapaduta agung. Menawa ratna ketek-ketekin ngaku sabodana. Iya, maka nimitan. Brahmana sida karya. Ulun pinaka carakanira Sang Hyang Siwa mawit saking Madya. Sangkaning ulun kinonde Betara, angawa sarwa pala. Makadi pala mungkah, pala gantung, pala wija, pala rapat, rena, tarunata. Sarwa walati pinaka sarananing angawa Betara. Betara angastuti aku. Astu kita sida mangku, sida karya, labda karya, sida sidaning. Wasjat samu datri kadang tamu imus prabu. Iking panca dewata dunia. Anuja sadaya. Lama kami. Apa kang timbul kang nilar maka daya bakti manusia sira. Sida. Ikang yadnya amangukaken labda karya sidaning. Ngangan sadia. Amangukaken suka sadia lan rahayu. Ah, awas. Yan kuning makanya. Sadera kumanjing kusila manungsa di kadang terwar. Ah.